Dari batukah hatimu, hai para hartawan, sampai hatimu membiarkan yang kelaparan. Lapar menyanyi aja kayak enak. Aduh, dari pagi perut isinya kopi mulu, kopi. Bukannya kenyang, usus gue pada tipis. Tadi gue lewat, gue lihat enak banget si Ojan makan nasi uduk. Tapi gue tetap aja lapar. Ya, beginilah yang namanya nasib. Lapar, lapar, lapar. Gak enak. Aduh. Kali-kali aja si Semprul ada di rumah. Kenapa tuh si Semprul? Buset, sampai kayak cicak abis dibakar main kucing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lur. Iya. Ilah. Lu ngapa lu? Duduk, duduk, Mas. Oh, iya. Aduh. Lu ngapa sakit? Kagak. Lu ngapa lemes banget? Belum makan dari pagi. Wah, hebat emang temen gua. Prul, Prul. Lu doang temen gue yang imannya tebal dari dulu. Bagus dah, bagus. Lu puasa apa? Senin Kemis? Pan ini mah hari Jumat. Puasa apaan? Lu jangan-jangan muasain janda lu. Hai, kan tadi gua udah bilang dari pagi sampai sekarang nih perut gua kagak ada isinya. Nah, emang cakep lu. Emang cakep lu mah dari dulu gua demen banget. Kuat banget tirakatnya, puasanya. Gua elah sholat juga lu mah kagak bolong. Gua mah demen sama lu. Emang lu doang temen gua ya satu-satunya yang iman tebal. Bukan apa tebal. Iya. Gua. Lu dengerin, lu dengerin. Iya, gua denger. Gua nih Iya, lo. Dari tadi belum Belum makan. Wah, bagus ya. Bagus apaan sih? Moga-moga segala hajat lu, segala niat lu dikabul sama Allah. Bagus apaan, Bay? Gua dari pagi belum makan. Gua kagak punya beras. Lah, kagak punya beras. Lah, kagak. Puasa, puasa dari tadi ngomong puasa, puasa, puasa. Gampang, Bro. Kalau cuman kagak punya beras mah. Gampang bagaimana? Lu dateng aja ke rumah Jamil. Oh, jadi kalau gua datang ke rumah Jamil, terus gua dibagi beras. Tiap pagi, bininya Jamil kan ngempanin ayam tuh. Iya, lu matok aja bareng ayam. Ujung buset, Bay. Lah, gua disuruh matok bareng ayam. Yang bener aja lo. Eh, jangan marah, Bro. Gua mau ngomong apa adanya. Pantesan, Bro. Gua di rumah kagak enak banget. Pengen aja ke rumah lu. Gua kan apa ya? Gua kagak pakai basa-basi lagi dah. Gua ngoncok aja ke rumah lu. Eh, gua lihat lu lagi begini ya. Aduh, Bro, Bro. Ya iya, kita kan namanya udah soulmate banget, Bay. Iya. Kadang-kadang kalau gua susah juga lu ikut susah. Kalau gua lagi senang, lu gua tinggal. Oh, biasa dari dulu mah begitu. Hah, Kan begini, Bay. Yang namanya orang lapar ya. Kagak enak banget, Bay. Ya. Apa yang dimakan? Iya kan? Lu pernah lapar kan? Pernah. Ya. Jadi gua pengen nanya nih, Bay. Emang kira-kira lu punya duit, Bay? Lu jangan nanya duit. Gua nanya lu, nanya duit. Iya ya. Ada duit mah. Kalau timbang lu pengen makan doang mah. Tuh. Tuh. Eh. Kurang? Ya, Ya enggak, illallah. Kayak lama banget. Iya. Laris manis, Tanjung Kimpul. Lu eh. Wah, rumah mana, Bang? Rumah enak nih. Enggak. Wah. Wah, Wah, apa nih tuh? Udah loh. Itu, Bay, namanya kalau jurus tanpa bayangan. Wah, jangan kata orang, Bay, mesin giling rubuh. Kena pukulan? Iya, angin puyuh. Aduh, alhamdulillah, Bay. Mendapat bela lu, Bay, sama temen. Ya lagi ada. Ya bukan, Bay. Banyak banget temen, Bay, banyak banget temen gua ya. Emang lu doang belaannya, Bay. Udah makan sono. Tadi mau kopi, gue minum rasanya kagak enak banget. Sekarang nggak, kemudian enak banget. Eh, Semprul. Lu kan tadi gua udah kasih duit, katanya mau makan. Udah, ntar lu pingsan lagi. Habis kopi kita ngerokok, Bay. Rasanya Monas kelihatannya jauh. Eh, Semprul ya. Ah, Ntar kalau lu ngapa-ngapa gue yang repot. Udah buruan sana beli nasi di warteg kek, di Padang kek, cukup itu. Iya. Iya. Jangan iya doang. Jadi begini, Bay. Jadi gua ngimpi, Bay. Nah, gua lihat lu lagi makan pisang. Lu lagi makan pisang, pisang lu direbut sama monyet. Nah, tuh monyet lompat ke punangka. Lu lompat juga ke punangka. Lu main udak-udakan tuh. Punangka, pun jengkol, pun jengkol, pun ninjo. Hebat banget tuh, Bay. Lu nggak kalah sama monyet. Main lo kan gua kalah sama monyet. Jangan kata monyet, kunyuk gua lawan. Kan jadi begini, Bang. Iya. Namanya monyet itu kan nomor 23. Iya. Kalau pisang, Pisang nomor 69. Nah, kalau gua nomor berapa nih gua? Gua nomor berapa? Kalau lu nomor 13. Eh, buset. Ya, Ya. Nah, jadi begini, Pak. Iya. Kalau 23 sama 69 Sama 69. itu dua pasangin kan empat angka kena. 1.000 aja 5 juta lah. Ini apalagi 20.000 udah berapa duit. Nah, makanya ntar kalau kena ini lu gua bagi dah, tenang aja. Haram, Bro. Haram apaan sih, Bay? Haram kan kalau kagak kena. Kalau kena mah kagak. Ini yang kena. Haram. Enak. Kalau kena mah. Tadi ngomong-ngomong kata berapa? Kalau kena? 100 juta, Bay. 100 juta. Iya. Kalau mama kena jadi 100 juta, gue lo mau bagi berapa? Ya namanya modalnya dari lu ya. Iya. Kita bagi paro aja dah. Lu 50, gua 50. Lah kagak bisa, gue yang modalin. Yang ngimpi kan gua, Bay. Ya, tapi kan duitnya dari gua. Ngimpi susah banget, Bay. Ini apalagi ngimpi beginian. Iya, tapi masa juga kalau nggak ada duitnya lu kagak bisa. Ya, kalau punya duit juga kalau kagak ada yang dipasangin, masang apaan? Lah lu ngimpi doang dah, gua kagak kasih duit buat masang. Lu apaan lu mau pasangin? Lah sekarang lu punya duit, lu kagak ngimpi. Lu buat apaan tuh? Lu masak apaan lagi? Lah apa kayak gua pasang? Ya kagak kena. Emang gak kena mamanya sama pisang. Udah sekarang gini aja, Bay. Iya. Kalau emang lu maunya begitu, lu aja yang masang. Gua haram. Ah, giliran gue suruh masang lu kata haram. Giliran ngena lu maunya banyakan. Lu doyan juga.